Chini kok TV night tonai joto khapang da tai bok songno haina hai chini kok TV ni kok tomo joto lamsugo phaidi tabo kok tomo sukrubui saimalayana oen desik ni bukhak tei tabo gas line pipe hobui phaimani SK parabo phiaba tabo SK parani lukurok tabuk jaga thai seklai ur nanglaijak phiaba tabuk baksa hingke rangmankha baksa hingke rangmanya phiaba tabo o rangmana bisingte lobby inglai tabo ani jaga hinai buni jaga no jaga seklai tabo ur nanglai tongkha SK parabo o mahaino kaisa party mung party hui tongo tabo SK parabo phiaba tabo oen desik ni bukhak tei tabo gas line pipe hobui tongmani bisingtei tabo lukurokni kwai kaijak khoti thangka phiaba kokrei khoti thangpono rang simani tonghai to tai tamo tong phiaba tabo jaga thai thangmani bisingtei tabo jaga mali rok baksa rangmano baksa hangke tabo rangmanya anglai tombayo tamgui hingkai jaga thai seklai bisingtei phiaba tabo je pipe tlangi thangkang no aingtei ani jaga thangkang no ang rangmano obon bisingtei no tabo o je pipe homani line tei tabo rangmani tongo lukurok phiaba tabo o rang no lobulani no tabo jaga thai seklai belaikino babingni no ur nanglaijak tabo o mahaino kasoi pheka chini mangphliwo mono LTV SK parao patani thai seklai ur nanglai tongmano SDM no phaiui jaga bagui rufainani koikha jaga seklainai khorokni bodol omo haino tripura sarok salbrum no omo haikino lubi inglai omo haikino sakni manthai yatotino sakni manthai omo haikino sakni jaga yatotino sakni jaga hinai seklai kisi sani bagui phano jaga seklai thilai thanglai bokor phatilai omo haikino mokhang khorang songlai ongoi takubai taku nasigui manya sak bai sak hamjalai tongmanya omo haikino salbrum no nglai tongkho tripura sarok phiaba agini je itihas history omo haikino tabuk bo nugjagui tongkho phiaba tabuk ongkha digital jog phiaba o jogo phanose tabuk omo haikino lobby inglai ani jaga hinai buini jaga no seklai ur mur nanglai tongmani nugjagui tongkho mangphili tabuk bo paiyakho tripura songni omo hai lobby inglai tongmani phiaba tini jodino SK parao omo haikhai wine disik pipeline phobui tongya hangkai tini kebo rangmangla khamung eba tini kebo ani jaga ni seklai gala khamung phiaba tini wine disik phaimani bisingtei pipeline phobjaka gas ni line phiaba o gas ni line phobmani bisingtei rangmalai man nuguino tini lobunglai ani jaga hini tini jaga seklai omo haikino sak bai sak ur mur nanglai tonglai mani koktuma nai tongde chini kok TV ni mangphilio tamasaka borok Yang berje jeng miawo je social media rogo nung mana je norok ni oro kisa o gas pipe lama no tu je kok bang lai mani nung mana tam bepar apa মন্ত বসন জীবন ব্রত সমাজ বিকাশ সংমা আনি জাগানো জবরদস্তি পাইলাইন ফাইরাং মানা বাগৈ সাইয় হিংকাই জবরদস্তি হামলার খাইপে ফাইয় হিংকাই তাবো আনি যত আনি যে তং মানে আং সাকা যত ন আখাই বিচার বনাইখা আচার বনাইখা যত কিছু নাইখা হিংকা আনি কাগজপত্র যত তং রেডি হিংকা আং ও 97 সনি জরা দখল খাইমানি পাতা মানমালাই বাইফনি আনি প্রচার কাগজবো দङ পাতা কাগজবো দङ যত কিছু দङ আবনে বাগৈ মিয়া গানো বক হামলার খাইপেয় মেডে মাটি সাকা হিংকাই ও থানা রকম মালাখন কাইকে বগানো বইসু বুথানলাই দাগা চপাখাই দরং ফারাংকাই সিগালেখা ন জীবন ব্রত অবনি বাগৈ আং আইखे বংন মালাখনো বসননি সিমিনক দখলে খাইতং মানে 97 সনি জরা ও 97 সনি জরা তাক 2024 অঙ্ক ও বিসিংগ বক মং সাখাই পে জায়গা তাবো গ্যাস পাইপ লামা ফাই গ্যাস পাইপ ফাইছে বক আইखे আনি পাতা অবনি পাতা হেনয় অং ফাইয় বক ও জায়গা দেয় উসারা নিখে মিছা সাকি সাগো বসে আইखे ষড়যন্ত্র খাইয়া আইखे খাইপে ব উবরক ব আইखे খাইপলে কেনো লংত্রে বেলে SDM ni dai tama request tong na লংত্রে বেলে SDM ni dai সং থানা রক যত থানা কাছে ফাইয় যতনি বুমুং সইতে লাঙ্গয় কেস মানে 3 বার বিচার অংখা 3 বার ব কাগজ কারি ফনং মাইয়া হিংকা আরো বক তনি খানা দङ ডাক্তি রাইখে র ফাইয়া দङ অবনি বাগয় ডাক্তি রাই মানান বাগয় পাথানা খাইপলে যেন ফং তনি থাঙ্গয় আং ডাক্তি আনি SDM ani jaga ang mana nanggo
ayong buroi sung khanai mangkha tai naimmuthang bedak yakhaba case rok laijak khanai mano sung norok saiman khana puila kami wo tongnai sung ponchait hinjago somaso salaimani yagulo maiya angkhaise sung case bukhak thanglaiyo engkai aboti norok puila wo ada sulaikha समाजावबो सालायजाकजों समाजाव सालायमानि फेले जबा जुस्ति बाग्लाय लानि हिनै चिनि रुवाजा आखाय मनोरंजन रुपनि कायसा दङ लगैयो हिंका आरो कायसा दङ सब हिनबा दिल पदबादे बर्मा बलगे दङ हिंका आरो दङ आरो पारन बर कायसा कायनि दङ बिरक सेरक चारक बिरक उसारानि बगायखे जागा सायै बागै रना हिनै फायका हिंकाय आं रया हिनै हिंका हिंकाय माना खायका फ्ला आइखे र मांगालागां आं आरो आइन नायना नांगौ नंनि आइनबा आं रमायाखौ हिनै आरो आइसा आं आइन नायना नांगौ हिनै आसु बसल दखल खायनाय आं पुलिस न कल खाय लाखनाय साइरखा आनि मन क्या नाय बिबासना खायफैगा दे nok tak प्रशासननि दाय tama dabi tongnai प्रशासन दे आनि जागा नं माननान बागै फुं आं बागै आनि हिंगा आं मानथं कागज पत्र आनि हिंगा आं मानथं बंनि हिंगा बं मानथं बंनि हिंगा बंनि जे जेनि कागज दं बो मानथं अबदाक तुइ इंगो सालायनांगौ आनि कागज दंखाय आं मानथं बंनि कागज दंखाय बं मानथं yong buroi borok sasaka norok ni thai orok laiya hanai norok no sasaka borok सब jibon borok to hinjaknai rok जीवन बरतने मसंग आनि रक थाई कालायाबो साया कालायाबो साया जीवन फासे फायाबो gas pipeline ओ phaise गैस फाइसे फायोबो गैस लाइन फाइसे hingke borokle aro borok ni thai kalai hone bobtike sa bukhuk baida sa yakhe bong thane kuno evidence proof datong kagos rok datong बखौबो सागो बंना आरो कागज बो करे मुं सकरि बंनि hingke borok sung khanai mangka borok ni khukti borok bo sai tongo je bongni oro bongni bo pata kagos tongo hone करे पाता कागज दं फंबो सकरे पाता कागज बरै छ बरो नंगा बरो नंगा सिया आनि जागा गो बमा बफाक बंने सयद गुस्ति काय साबो फायै तांनानि तिनानै लेबात दखल खायनानै बाद खगय हुइ पुंकिया सुपुं सुतियाबक खिबो खियाबक इरो hingke norok ni omo para protibisi ni bisingte khlaiye salaye norok sabi maya tabuk tamonai abono tiyoi सरकार फायै म नायै सबनि कागज करे जासायके रथं आं कोन अराजिया बक प्रमाण नाय रसि दं हनै सरकार नायखा आं सरकार फायै रफैसि दं आनो आनि हिंकाय आं मानसि दं बंनि हिंकाय बं आनि बुमुं मादिबिलता आनि हिंकाय आं मानथं बंनि हिंकाय बं मानथं आनि हामिया दय आनि हामो je gas ni pipe ni rang khabo mani sab na ro rang khab rang to habka ani bo habjak hingke ani to pata jaga to bo mani pata jaga tong manise hingke bini bo habjak hingke ijangni to bini to bimal jakmano rose hapu ai bo to rang to already masi mayako angkai kia so sai khana nongno je media rok no malak mane karon hingke miani gothona tuyei karon nongkha mia bo parago bichar bo thangya Dumasara sublai butuh bicar roka pumang narang bobo kia sini mono bicar khairo khaitong bob bicar roka bicar bu thangya ingke mia go ruwaja je likutu babi jung roka je boto bicar barbat phaya nabo jaga berarodi jung beraroni thangka beraroni thangmani se boro parani borok rok jung no saijo khaika parani borok to jegon sai mano obo saban jaga kalai ingke ang je SDM nabo sago tosil nabo ang ani koimu bogo phainai phaitong parani borok sungtong obo soni jaga kalai ingkai mia chung beraron thangmani se bahai bok bera chung kharaya wa phuisago ingkai wa phuisa manise bok media bo lakhonka sarang jati media lakhon manise ingkai bono kono bu bujagia bo mitha badi bugoi ni sai rogo ingkai oro ingko nini thanani borok to phaika thanan borok phaibo mathaka thikase sungto manikha ingkai media lakhman sarang media lakhman se sarang jati media bono mia kok sungjak bono bo job lajak bini kokno kuno viral sikhaya ingkai bok lakhni je bongni kokno viral khayo ingkai nung to ekjon media nung jono sadon bagaise joto gam hamian bainanya nangbole
Angkai nung dono pokhe jodi kok sung angkai nung bini kok nokai tani viral khaya ba bini kok nokai tani viral khai ba bog lakon kok jabe angkai an no bo koi mung karon Tapung nung je media hanai sawi tong mane bo bini media abo kisa srai srai kisa abo sarang jati media abo bo agi bo hai khejak bo agi bo songsar ni ekta problem nong mani inggo bai song bai kumi song abo no phaiga phaimani bo kumi ni sim jabo nai thaka yang bai no kumi jabo na somai bo bai nung jodi media angkai dono pokhe nung jatai na de sobone kaham sobone hamia tabo ke dibaro bai khayo bo angkai ani je koi mung tabo bisang kok salia nongna mia ni je bo mitha bade bugo ini bo an samane 20-25 jona 30 jona borok tongo borok bunui tongo ang bujak de bono bono bujak hingke borok sakamu bono bujak ya bere se bujak ini bo hain saw o bu huni sanani bung tamu madil ota tripura bo madilo talai bo tabu gas pipeline rangle bo khama banjak da borang rang mani se bo tai waisa tabo bondo khai toni dekhabo ye bini bo to thai to ngone bo kise misa man thai man kan norok ni bo to thai to hoi no haste hapan bo kati rang rajaka ni taktan bo norok ni jaga kri hin saja kana zakri hini sanake bosi saw abo to nini sarkar zakri to saya kwana kan norle gosina hanai da bo bai thai kri hini sajak ma bu tamnan gosina sa ang inggo ani jaga tong ise oro ang mano rang ani jodi zakri hang baki man laiba kinoro jaga tong huni se rang rok manu ongke ba norok ni je man thai rok man khang ke taktan ngai tamno nahar mono ti bo norok no kes romani klai kana bo bono bo sajung lani musugo engkai karon engkai election baskang bo Anggota hini sanai bo election baskang bo thanani borok mana khaipika engkai jong to mungsa khayen tong bo bon koi je bagan tong no bo khoi paro khabo nong ni koi tong ni koi tong Jadi kue itu tani separi kabo. Tani pasti tadi kubun syarat sikon sikon kai tong ka. Tahu je kaisa kune je kue age cung kai mani ingkai tau asur suka. Tadi 3 forok 4 forok kai tong ka. norok je problem jengjal asai mane maji lota hanai borok bai norok para thansada Ini yo kami kaisa no ko yang go. Bokai tu yang nat je yang nat. nin sin mong khata ko an mung khajim bo tripura Kini kisa bezak tong ingkai o jaga ni beparo patani jaga beparo beba borok korok tang korok bori yang tong man korok tang bang tong ka. Aba sung sanai election ni busung ni sakango kaisa tamingka iko PS ni borok phaye sungno সংশোধন খালাইনান bagoi abo saka tamni sakangai noro o jaga go kebo hatar di ingkai SDM ni borok tosil ni borok arai ni borok jekono phaye noro no সংশোধন khayasa পর্যন্ত noro o jaga kebo hatar di mane o bolong tonga to ni sakangai sung to jotoni kono khnagoi no monayo no sung khalaiai tongha bole loge no o bolong no samani loge no lebatui bolong hoka hokhaika kheto khaika khaiman bisingo sini kuai busa kaijak thalik busa kaijak थाइफं बुसा काइजा बिबुन बागान खाइमा न बो तानै न बो बुथारि न ताइ कुबुनि चारा काइ तंग के बा अब तानै गै मादिबलो ता तानै तंग गै अब तारमानि बिसिं तो जों अको पारागो जे सामाजिक पारानि चौधरी माद्रि रोजा फेरजा न जों तुयै एका माने काइसा कक सालाइका समस्या समाधान न समस्या समाधान केसा सम खाइरि दिनै सालाइमानि बिसिं तोय bini sago online kalai thangka bono 500 taka juliban khlaiman bisingo tai borok kubuni borok ba sawi saka rande dukhini bobo busai kori ba asu takhi sidi mon mekise hel khai dengai 2000 taka bono juliban khaiga au bicara tan bising toy abani bagoi chung khlaiman bising toy 2000 taka mar mani bising toy bo chunglo joli jagoi loge na pes no na khoi chungno chi namai জীবন ব্রত মতবসন সবত বিকাশ namai bo cash khlai dika o cash jo chung thangka o cash jo chung thanai election busang 사강고 좀 타마니 앞으로 너머니 좀 리마니 저러봐 좀 앞으로 꼭 살리는 소매 거리까 넥스트 타임 타이브 와이샤 세리 바이 노스 파이까 앞으로 좀 당가 말라이까 우클 바이 모허리 바이 야코 SDM 바이 좀꼭 살리까 사람만이 비승 또 아이보 노티스 파이까 아보 살리까 라스트 타임 차 바타만이 비승 또게 라스트 와가 좀 하이링 쫄리까 SDM 하이링 쫄리만이 비승 또게 SDM 사가 아바 앙 베버스 하이데모 마디로 떠는 자가 안게 또 어로 자가고 이제 진이 우클 노스 폰 타이까 살 SDM kisah bezal tunggu semua kunuka, nggak kisah bezal tunggu bezalnya kisah solusi karena ang panjangnya sahaja mohon cakap sahaja nahana nangnai neng bekti kutu nai mangla nggak mohori ukilnya pon kayak ukil thai kayak payoi SDM office bondo karena man bising tuh tapi waisa SDM nanti sawai kagos pilih naika nggak madilo tadi bebangnya kagos gusok mana kah 2 number nggak kubuni jatuh bebang je patah mana dong nih bising tuh ya ko ama haike kagos koroi bini ke bahi ke mangka
bo tosil bono ama hake kaos di hinoi bo ko SDM ni je mohori bo phone khalika tosil phone ti seliya kok saliya gai next time sung salai sewo no thani ni chuno hoka gai chung phaiga abani bisik toi bo kono mane help khal mane kore donoi salai nani helai nani non bagri nani ba nangmaya nangmannai nini se buni se hinmo saman bo kore gai chung sodo no se mangkai mang no chung thai tongo gai tabo kai mia bo kai chung para apuro tai bese saga jini kotorok saga tam hin saga norok abo bo jodi langte norbo langtangno nango borok jodi bera khakangge norbo bera no sisigo no bera khana nangnai nong jaga no norbo kisa dokol khain nangnai hi sagangge chung dokol khalnya bagoi chung age asuk dinto age to khaya chung ono bera khanan bagai chung taku bohoro chung no kisa saijo khaiga chung wa tanai chung bera khaman chung khudi gai bo khudi phui digo chung net khagai bo net phui digo gai abo net ngo madiblo tak ama hai khai to madiblo tani busajuk madiblo tani busala kironjit madiblo ta borok jotono ama khayo ani parani gilama borok saijo khalai to ani kisa hel khalai to abrau no bo kaisa bono sang kore kaisa bono eko main man khaiman kore kaisa borok khudi gai bo khudi phui digo kaisa borok net khai bo net phui digo noi phui gai chung aboni loga buri bai chung tangnai maya chung chala ba bo buri ngi bo chung kisa noi tongkha ebar borok phone khayo kes no rong na harka gai media rong na harka media phaika police phaika chung songthon khalian bagoi ngai nong no abato birar birok to kok abo chung no muslamai ko sasoi kalangmaya abo nor pijo phain nangnai ngai chung sari gono pi saita sari saita ro chung pijo thanga ngai tam saga abo nor no songsodon kai ps ni ngo matam kamo eko tosil ni borok ngai SDM ni borok phayoi norong no jaga songsodon kai riase pojonto nor apato bolom khona tangga thong ngai kusto takai di saga abo ngai chung age bo abo hage chung saga ngai age ni ko bo ama hai tang ko bo mai chung mani tongo ngai borok taw ni bagai bui che tam he dokol khai jang nai ang he tam he dokol ma khaya an jaga ngai ba ngai ani jaga ngai ba an jaga kuri ngai ba sorkaro government ang je pataman mani bubu mangkhana ang mangkhana joto mangkhana achini jaga or se ni joto kotoro okra parani okra sagara do sai dikha ngai chung obon document diman bisin toy gas line pipe thaika abo chung bo kagos dikari kha ngai bo barang mangkha chung barang ma bebang no rang mangkha ani ama bo mangkha ang mai phana ani ama mangkha ani bai bo mangkha ani boping bo mangkha ani yang joto ani kusorok ang gai borong okra gai ani thani to rang hagi phana ani ama thani hapka ani or jaga kori hingai ba tawni bagai ana ba tawni bai rang dikha sarkar o kagos jodi duina bani ke ba ang ba buini patano salamaya nam te khei namani ke ba sarkar ba online naini nangbala tamo samung khlai jamon bagai norok rang mana jaga abo khai samungge o jaga ngai to abo tani jaga ngai ba gas light kaisa wondisini pipe thaiga nga ani jaga ani haba angbo dabi khega ta ani abo ani jaga ngai ba anbo kise kusu norong sarkaro je rini mani jani tongman ta nor 1000 diri 500 lakh diri no jeri te anu mari nai ini angbo kagos dikanga o kagos ni bising te angbo rangman ta bla ngai bo rangman ja ni bo tong khana o jaga ngai ba jono kisa khai pena bai nan nang nai nung chajung no chajung ba bai ke rina ba ang chajung na go sia bla ang ba ye ab hai ke kok sa ang no ab bakai no ang no di honoi mi ago je madilo tane masune songeo de media phainai police phainai o media ro don pokheno job na ka job na mani buini ko khai khana o sin ko khai khane sin ko khai kam phon hamianga ngai sin ko khai tam kaya bus channel ni phai abo dong ko tuya dingam ko borong ni nijo ang mi ago nai sarang yate borok lai buini ko khai tam gai deso service kai buini ko no khai tam khai khanari ani ko no khai tam khliang tong gai abo no nong thani ang abidan khayo tam ani hamia saya de bini di kaham nar khana nangnai blai nei ang no di honoi kok sanan bo chugo ang aba asung kok khana